Kekelengen kami Mamre, sope kita ngaloken kata Dibata i bas paksa enda, mari ras lebe kita ertoto. Aloken kami katandu, sampat kami guna banci ngantusi katandu ras pe ipakeken kami i bas geluh kami. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Firman Tuhan, kekelengen kami Mamre, ibuat i bas Jesaya 54 ayat 10, bagenda firman Tuhan. Bicara deleng-deleng miser gia, uruk-uruk pe mundu-undu, tapi keleng ateku tetap la miser i bas kam nari. Janah padan dame si kubahan lalap paguh la mundu-undu, bage nina Tuhan si ngkelengi kam tetap. Tema i bas PA Mamre guna tanggal 9 seh 15 April, keleng ate Tuhan la mundu-undu, alu tujun gelah Mamre ngangkai kuga belinna kerna keleng ate Tuhan man bangsana gia melala kelemahen ras kiniseran si nihadapina, ras peduaken gelah Mamre ngasup erbahan komitmen mperdiateken ras engkelengi Saitun bagi Dibata engkelengi bangsana. Kekelengen kami Mamre, lit peribahasa si ngatakenca, kasih ibu sepanjang jalan, kasih anak sepanjang galah, kasih Tuhan sepanjang masa. Arah peribahasa enda maka mulihi mpersingeti kita, keleng ate Tuhan tetap rasa lalap, la pernah berubah. Sabap keleng ate nande si nigambarken sepanjang jalan, banci ka lit jalan buntu, maka lit kejadin orang tua si la ngkelengi anakna. Ya, itelantarkenna anakna ras debanna. Tapi keleng ate Tuhan seh kal luar biasana bas geluhta. Berekenna geluhna guna nebusi dosa-dosanta. Bahkan sekali pe ia merawa, labo rasa lalap ia merawa. Tema enda mabai kita tetap erkeleng ate man Tuhan. Jangan pernah meragukan kasih setia Tuhan. Si perlu siraguken keleng ateta man Tuhan, si terkadang murah luntur. Kekelengen kami Mamre, walope bahan PA sekali enda sada ayat ngenca, tapi tetap arus sieteh latar belakang pasal 54 secara keseluruhan. Judul perikop Kekelengen Tuhan man Israel, adi bas bahasa Indonesia, Perjanjian Damai dengan Sion. Arti nama Yesaya adalah Tuhan menyelamatkan. Kitab Yesaya biasana ibagi menjadi telu bagin. Bagin si pemena pasal 1 seh pasal 39, e me kerna berita ukumen man bangsa Yehuda, Israel, ras bangsa-bangsa i sekelewet bangsa enda. Bagin si peduaken, emkap pasal 50 seh 55, e me kerna janji-janji Dibata nandangi bangsana, maka bangsa enda mulihken i bas pembuangen Babil nari. Ras pe i bas bagian enda lit kecamen si keras nandangi bangsa Tuhan, si tek ka man berhala ras la tek man Dibata. Banci sioge i bas pasal 44 ayat 12 seh 20. Ras bagin si peteluken, emkap pasal 55 seh 66, e me fokusna kerna pembangunen mulihi Bait Allah i Deleng Sion, ras sada permulan si mbaru guna Jerusalem ras rakyatna. Ras bahan PA Mamrenta i bas paksa enda, lit i bas Jesaya si peduaken ntah pe Deutero Jesaya. Teksta ngerana kerna keleng ate Tuhan si luar biasa, kasih setia-Nya dan janji-Nya yang tidak pernah berubah. Kasih dan janji-Nya kekal sampai selama-lamanya. Dosa ras ukumen si enggo ibereken Tuhan man bangsana la kepeken membatalken perpadanen keleng ate Dibata man umatNa. Enda banci siidah i bas ayat 7, "Kentisik ngenca kam Kutadingken, Kulegi kam mulihi." Ayat 8, "Labo Aku lalap nembeh man bandu, asa lalap Kucidahken kekelengenKu." I bas pemulihen pembebasen si ibahan Tuhan nandangi bangsana, maka Israel datkenna mulihi hak ras kewajibenna sebagai bangsa Tuhan. Si sedeka enda taneh e enggo ikuasai ras ikunduli bangsa-bangsa si deban. Mulai ka pagi jadi sikerajangen bangsa Israel. Israel berkembang jadi bangsa si mbelin, ras la nari pagi mela iakapna, bahkan bangga sebagai bangsa Dibata. Sebab Tuhan penebusna erkuasa nandangi bangsa-bangsa si deban, si ndube megombang man bangsa Dibata. Keduduken bangsa Tuhan tidak akan goyah, sabap Allah sendiri meneguhkannya. Bahkan Tuhan mulihi erpadan, bagi pernah Tuhan erpadan asum kelenglengen ibahan Tuhan zaman Nuah. Maka asa ndigan pe lanai ibahan Tuhan kelenglengen demi doni enda. Genduari erpadan Tuhan, ndigan pe lanari bangsana itembehi, iukum ras irawai. Kekelengen kami Mamre, nasta mereken ketetapen ukur man kam Mamre, man banta, kerna keleng ate Tuhan si seh kal belinna man manusia. Keadaan doni si igambarken i bas situasi bencana besar, deleng-deleng miser ras uruk-uruk mundu-undu. Tapi Tuhan alu keleng atena ras padanna tetap la miser i bas bangsana nari. Banci jadi kita ngatakenca mustahil deleng-deleng miser ras uruk-uruk mundu-undu, kecuali lit gempa tektonik ntah pe vulkanik. Janah walau pe banci miser ntah pe mundu-undu, e pe erkiteken kuasa Tuhan, sebab Tuhan ngenca si mada kuasa. Ia me si nepa doni ras kerina isina, termasuk kerna bencana alam si terjadi. Sekali nari teksta mereken sada keyakinen man banta kerna keleng ate Tuhan si luar biasa man bangsana, ras padanna tetap paguh icikepna. Kai pe la ngasup nirangken keleng ate Tuhan ras bangsa pilihenna. Bage pe la ngasup ngobah kekelengen Tuhan man doni enda. Tentuna kalimat enda mereken sada pengarapen ras pergegeh man bangsa Tuhan si enggo ndekah kal iambekken ku Babel, gelah tetap pengarapenna man Tuhan saja, gelah banci ialamina pembebasen i bas Tuhan nari. Tema si seh man banta, keleng ate Tuhan la mundu-undu, kasih setia Tuhan tidak akan beranjak. Dalam rangka HUT Saitun GBKP, alu tujun gelah Mamre ngangkai kuga belinna ras kelengna ate Tuhan man bangsana, gia melala kelemahen ras kiniseran si nihadapina, janah gelah Mamre erbahan komitmen mperdiateken ras engkelengi Saitun bagi Dibata engkelengi bangsana. Si pertama lebe, senina, si pertama lebe kekelengen kami Mamre, lit lagu rohani si menggambarken temanta enda. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Kelaparankah, ketelanjangankah? Tak satu pun, tak satu pun. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Aniayakah, penderitaankah? Tak satu pun, tak satu pun. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus, Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau, Yesus, sahabatku. Tidak ada yang dapat memisahkan kita dengan kasih Tuhan yang besar, baik itu sakit penyakit, kelaparan, pencobaan, penderitaan, bahkan hukuman Tuhan sekalipun ada batasnya. Terkadang asum lit perbeben, nderpa kegeluhenta, kita sendiri si erban kesimpulen maka la nari keleng ate Dibata man banta erkiteken buena perbeben si alami kita. Maka ninta rusur, "Ja kin Dibata e?" Ninta bage bas ukurta. Padahal je nge Dibata, Dibata ras kita, seh ku dungen jaman, Dibata Immanuel bagi padanna. E maka labo kal mesunah ngejapken keleng ate Dibata i bas paksa si la bagi ukurta. Tapi kekelengen kami Mamre arus siyakinken bas dirinta, Tuhan tetap ras kita. Keleng atena la pernah mobah, nai genduari seh rasa lalap. Maka i bas kerina kecibal geluhta tetaplah kita ernalem man baNa, ula sitadingken Tuhan. Gelah i bas masa sulit sekali pe ngasup kita bersaksi kerna keleng ate Tuhan si njayam geluhta, ras ngataken bujur man Tuhan i bas kerina dampar geluhta. Adi ngerana kita kerna kategorial Saitun i bas GBKP, memang baru denga ibentuk. Lembaga enda ilitken tentuna guna semakin meningkatken kuantitas ras kualitas pelayanen man perpulungen si enggo metua ntah pe lansia. I bas dampar si deban, memang gereja harus ngasup ncidahken keleng ate Dibata man kerina kategori usia. I bas sada artikel katakenna maka jumlah penduduk lansia enggo mencapai 10% dari total penduduk Indonesia. Ertina pelayanen man Saitun enggo penting ras mendesak. E maka bujur ninta man Dibata sebab enggo lit lembaga kategorial guna pelayanen ras pembinaan man jemaat si enggo lansia. I bas tujun si peduaken maka Mamre ngasup erbahan komitmen mperdiateken ras engkelengi Saitun bagi Dibata engkelengi bangsana. Mamre iajuk guna mewujudken keleng ate Dibata si luar biasa alu mperdiateken ras engkelengi Saitun. Problematika si ialami lansia baik secara umum i bas sada penelitian nina, penuaan penduduk membawa berbagai implikasi, baik itu aspek sosial, ekonomi, hukum, politik, dan kesehatan. Permasalahan kesehatan terkait dengan kemunduran fisik maupun yang terjadi secara alamiah. Permasalahan sosial menyangkut bagaimana mereka mampu memanfaatkan waktu luangnya secara baik di lingkungan sosialnya, dan permasalahan ekonomi yang terkait dengan pemenuhan kebutuhan ekonomi merupakan permasalahan utama penduduk lansia. Dengan demikian, upaya untuk mengatasi permasalahan lansia harus dilakukan secara komprehensif. I bas konteks e ndai, kai saja nge kira-kira hal konkret si banci silakoken? Si pemena lebe bujur ninta man Tuhan, banci denga ibere Tuhan kesempaten ndekah orang tua. E maka i bas si e tetap siperdiateken ras sikelengi orang tuanta, alu mperdiateken keperlunta. Berkomunikasi, umur Saitun senang nuri-nuri, sebagai anak la kita sidali-dalihen i bas merawat orang tuanta. E lebe si pemena. Si peduaken, mari radu ras siperdiateken lembaga kategorial Saitun i bas runggunta masing-masing. Sicukupken kai si jadi kebutuhen pelayanen man orang tuanta i bas lembaga kategorial enda. Secara pastoral, banci silakoken pelayanan pastoral si empati, bagi listening ntah pe be reflective listening. Mungkin man banta megiken hal si membosankan, tapi jelas rikutken artikel enda, megiken kai si jadi pergumulen kalak, e pe enggo merupakan sada tambar. Megiken kai si jadi keluhen ras keraruren ate orang tuanta lansia. Tetap sibereken kesempaten orang tuanta mereken nasehat arah ia nuri-nuri pengejapen, ya, nuriken pengejapen, ras rikut mereken motivasi. Tetap bereken wadah man orang tuanta guna ia banci nuriken pengejapenna. Ula kari lanai lit kesempaten orang tuanta mereken pengejapen alu alasen meper ka kari ntah enggo kari gedangsa ras debanna. Sada paksa waktu kita pe jadi orang tua, maka perlu kal akap kami i bas dirinta. Ya, mulai i bas dirinta siergai ras sikelengi orang tuanta Saitun, gelah i bas masa tuana pe pagi tetap kita ikelengi ras iperdiateken anak-anakta ras Mamrenta. Si enggo ibereken Tuhan man banta, ntah pe Mamre muda si deban. Tetap kita iperdiatekenna, ikelengina arah silakoken Mamre muda si deban. Terjeng bage ngenca kata Dibata si seh man banta, Tuhan Yesus memberkati. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu, pasu-pasu kataNdu, pasu-pasu kami i bas kegeluhen kami, gelah tetap ngasup kami, kehadiren kami jadi berkat man kalak si deban. I bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin.